Helo yna a chroeso I Sgwrs. Wel, fel da chi'n gwybod erbyn hyn, mae Sgwrs yn bodlediad lle dwi Chostau Morris yn sgwrsio efo myfyrwyr, cwnselwyr ac amball I westau arall am byncia sy'n wneud a'i lles a'i hechyd meddwl. Mi fyddwn ni hefyd yn rhannu profiad, cyngor ac yn rhannu gobaith. Wel, fel arfer, dwi yn siarad efo ngwesteion drwy'r sgrin fach, ond dwi yn hynod falch o ddeud heddiw bod fi'n cael cwmni yng ngwesteion I gyd yma yn adeilad Undeb Myfyrwyr Prifysgol Caerdydd, ac mae hynny yn beth hynod wych. Wel, mae'r pwnc heddiw yn un mawr, ac mae wir dweud nad oes na'r un ffordd hawdd o'i drafod o, sef Arian. A mae'n rhywbeth arno ni sy'n gydd am Arian, does e? I ni bod ni'n embaras dim y peth bod gynnu ni ddim Arian, neu bod ni'n embaras bod gynnu ni ormod Arian. Yeah. Dyna beth sy'n anodd rwan, dwi'n meddwl, efo'r cyfryngau cymdeithasol. O'n i'n deimlo fatha keeping up with the Joneses on a massive scale, a keeping up with the Kardashians, more like. Pobl chi byth yn gallu cyrraedd. Mae cynllunio'n... Wel, mae'n boring. Dwi ddim yn bonc hwyl iawn ydy e. Ond mwynhewch hefyd. Yn gwmni mi ar hyd y daith o Brifysgol Caerdydd yn astudio meddygaeth, Elin Bartlett. Andrew Tamplin, wel mae o'n hyfforddwr ac yn fentor. A Daisy Evans, mae hi yn gwnselydd yma ym Mhrifysgol Caerdydd. Croeso cynnes iawn i'r tri ohonoch chi. Hyn yn neis yn dydi? Bo ni'n neud o wyneb yn wyneb. Neis gweld eich gwynebach chi gyd. Reita, cyn I ni gychwyn drafodaeth, a mae'n mynd I fod yn chwip o drafodaeth heddiw, achos mae'n ystod, mae'r ymbarel yn un eang iawn o ran trafodaethau Arian. Dio ddim wastad yn beth hawdd I drafod. Mae yna lot o, be ddudwn ni, embaras a chwilydd yn gallu bod yn perthyn iddo fo. Ond, Elin, ei gychwyn efo chdi. Chydig o dy hanes o sgolid yn dda? So, dwi yn Mhrifysgol Caerdydd, so mae'r undeb yma yn gyfarwydd iawn I fi, ie. So dwi'n astudio meddygaeth yma ym Mhrifysgol Caerdydd. Dwi'n yn rhedeg flwyddyn wan. Dwi'n really joio. Ond dwi'n meddwl mae'r pwnc yma yn berthnasol iawn I ni fel myfyrwyr ar y funud, yn enwedig efo crisis cost of living. So ie, diolch fawr yn gael fi Mae'n. Mae'n lyflu dy gael di, a mi na ni gyffwrdd ar y crisis y costa byw na yn y man. Andrew, un croeso i'ch ditha wedi gweithio ym myd bancio am sawl blwyddyn, wedi dringo'r ysgol ac wedi bod yn gyfrifol am sawl aelod o staff a chyfrifoldeba di-ri fel rhan o dy swydd. Sonia chydig yn fwy am hynny wrthyn ni? Wel ie, mynd I brifysgol nes I yn sbel fawr yn ôl, ydych weid. A wedi mynd mewn I fyd bancio am ryw reswm pryd hynny. A rhoses I myd bancio am ryw dros 20 mlynedd fel mae'n digwydd, a cael swyddi niferus yn Nghymru, dros i'r Drys Unedig, draw yn Philippines o Singapore. Wow. So wneud swyddi gwahanol iawn, cael amser da, ond gweithio oriau stupid, gan I weid, erbyn hyn. A wedyn ni, effaith hynny wrth gwrs, falle I fi, oedd bod fi ddim wedi edrych ar ôl yn hun, ddim edrych ar ôl I iechyd meddwl I, ysgoi pethau lles a sut o'n i'n teimlo, ac erbyn y diwedd cael mental breakdown, neu chwalfa feddyliol, mae'n dramatic yn Gymraeg, yn diwedd. A chwalfa feddyliol yma, a llosgu allan, a goffa cymryd amser allan o'r gwaith, rhyw 2 blynedd, really, allan o'r gwaith I ddod I bwynt lle ni'n meddwl allan I weithio eto a dechrau byw eto. Ac erbyn hyn, dwi'n gweithio gyda cwmnïau, sefydliadau ar eu strategaethau iechyd meddwl nhw, sut maen nhw'n trin staff, sut mae rheolwyr yn trin staff, a sut maen nhw'n gallu gwneud pethau'n well falle I greu diwylliannau gwell, lle mae bobl yn teimlo bod nhw'n gallu bod yn agored, a siarad am y pethau yma, a helpu nhw hunain. Wyt ti'n teimlo felly, Andrew, bod chdi yn gallu gwneud hynny o dy brofiadau personol di? Wel ie, a mae hynny'n rhan fawr o'r gwaith dwi'n wneud, achos dwi wedi bod na, dwi'n deall pam ddigwyddodd ei fi, beth falle allan ni fod wneud yn wahanol, sa'n ni'n edrych nôl, a trial helpu bobl I ysgoi beth ddigwyddodd I fi yn syml iawn. A mae yna lot o bobl allan o'r ti'n bod sy'n falle ddim yn gweld pa mor bwysig mae iechyd meddwl nhw, tan bod yr hwyr. Yeah. A mae hwnna'n bwynt teg yn dydy sy'n gweithio fel cwnselydd. Mae'n siŵr bod yna nifer fawr iawn o bobl yn dod I gyro'r drws di yn poeni am sefyllfa ariannol nhw hunan. Oes, ie, wrth gwrs, so fi'n gynsalydd myfyrwyr ym Mhrifysgol Caerdydd fan hyn, gweithio jyst lawr yr hewl. A ie, ni'n trafod lot o bethau fel ni mewn sesiynau. Dyw
arian ddim y reidroedd yn dod â pobl i'r conselwyr, ond mae fe'n gallu bod yn ffactor mawr yn rhan o'r iechyd meddwl. Wyt ti'n meddwl, mae yna rhyw fath o, dwi'n casau defnyddio'r gair tabw, ond mae yna rhyw fath o issue yn does o gwmpas y math yna o drafodaeth, bod pobl ddim yn barod. Ella, dwi'n yn gwybod, fel nes i sôn yn gynharach, dwi'n yn gwybod os mae cwilydd neu'n baras ydi o, neu ella bod nhw'n teimlo bod nhw ddim yn ffitio fewn achos bod nhw ddim yn deallu gwneud yr un fath. Ie, fi'n siŵr, cant o cant. A y broblem yw, mae'r cyfrinach, mae'r cywilydd yma yn tyfu os nag ych chi'n trafod y peth. Mae fe'n mynd yn waith ac yn waith, ac fi'n siŵr daeth Andrew weid rhywun peth am broblemau ariannol, y mwyaf chi'n cadw'n gyfrinach y gwaith yma fe. So, cyn gyntaf a phosib, siaradwch am y peth. Mae'n rhywbeth yn ni fel Cymru fyd yn dysau o ran... Bydwch siarad, cofio fam yn gweud pan y gweithio ni e baint yn ennill, a mae'n rhywbeth yna ni sy'n gydd am arian, i ni bod ni'n embarast am y peth, bod gennym ni ddim arian, neu bod ni'n embarast bod gennym ni ormod arian. Hynny yw, mae'r busnes arian, mae rhaid ni feithrin diwylliant lle mae'n oce i siarad am y peth yn bositif, os dyn ni eisiau help, ond hefyd bod na broblemau gan bobl falle dyn ni'n gwybod amdani nhw. Elin, ti, fel ydych chi'n sôn, ar dy drydedd flwyddyn yn y Brifysgol yng Nghaerdydd, yn astudio meddygaeth. Tydi hwnna ddim yn gwrs be ddydwn ni cyffredin? Na. Nid gwrs 3 blynedd mae honno, a mi fysa yna ambell un o bosib sydd yn gwylio neu'n gwrando ar y podlediad yma, yn dadla bod unrhyw un sydd yn meddwl am fynd i'r brifysgol yn y lle cychwyn yn hynod freintiedig. Oh my goodness, ydy. A mon byth, wel, dyn ni mor lwcus i allu ddod i'r brifysgol, i gael yr addysg gwych yma fel dyn ni'n cael, ond mae'n costio. Dio ddim yn rhywbeth sydd am ddim. A dwi'n meddwl, fel oedd Andrew'n sôn gyna, mae yna rhyw fath o wahanol ddisgwyliadau gan bobl o ran arian, lle dwi wastad yn cofio pa mor freintiedig ydw i, pa mor lwcus ydw i. Dwi o gatre lle mae'n rhieni efo swyddi da, ond nhw gallu anfon fi i'r prifysgol. A mae rhaid ni gofio yna, a dwi'n meddwl weithiau dwi'n poeni am ddim cwyno, ond deud bod fi'n stryglo efo pres, achos wel, sut allai stryglo efo pres? Dwi yn y brifysgol, dwi o deulu dosbarth canol. A dwi'n meddwl mae'n stigma neu hun o gwmpas hwnna. A efo prifysgol, fel chi'n deud, efo meddygaeth yn enwedig, mae'n gwrs 5 mlynedd. So, yma yng Nghymru, dyn ni efo 4 mlynedd o student finance. A dyn ni lwcus iawn yng Nghymru, actually. Mae'r Llywodraeth yn rhoi loans a grants really da i ni fel Cymru o gymharu efo ffrindiau fi o Loegr. Mae student finance nhw, diolch yn cyfro rent nhw ar y funud. Really? Na, so dwi'n nabod gymaint o bobl, mae rhieni nhw yn gofod talu rent nhw. A o fewn meddygaeth, dwi'n meddwl, dyn ni efo'r syniad yma, a dwi'n meddwl falle dyma oedd y gwir yn anffodus blynyddoedd yn ôl, mae pobl breintiedig iawn sy'n gwneud meddygaeth, achos maen nhw'n dod o'r teuluoedd sy'n gallu fforddio cyrsiau mor hir. Ond rwan, ddim dyna'r gwirionedd, really, a dwi'n gwybod gymaint o ffrindiau fi sydd yn stryglo i talu rent nhw, achos bod y student finance ddim yn cyfro. A dwi'n meddwl, oedd hwn yn rhywbeth o'n ni really gofod meddwl amdano, achos ar ôl 4 mlynedd o'r cwrs, mae'r student finance yn rhedeg allan, a wedyn dyn ni'n cael NHS bursary. Ni'n actually edrych ar hwn cyn dod mlaen, a mae'r NHS bursary yn talu ffïoedd y brifysgol, ond does dim byd really lot ar ben hynny. So o ran byw, dyn ni'n really efo lot o bres. So dwi rwan yn poeni bod yn mlwyddyn 3 am bod yn y 5 flwyddyn, lle dwi'n gwybod be fi really ddim yn gallu talu rent ar ymhen yn hun. Dwi'n gwybod bod rhieni fi'n mynd i gyrraedd pwynt lle maen nhw'n ymddeol, a mae hwnna'n rhywbeth yn barod sy'n ymhoeni o ran lle dwi'n mynd i fyw. Dyn ni'n mynd ar y placements yma yn y brifysgol, dyn ni'n cael ei talu amdano nhw, dyn ni'n cael ei talu am y trafnidiaeth i'r placement, so ar y funud dwi yn Merthyr Tydfil, mae hwnna'n cymryd tua awr i fi ar ei yna bob dydd. Dyn ni'n cael pres am y petrol. Ti'n ariannu hwnna i gyd y hyn? Ynddo. So, dwi'n ddigon ffodus i allu just about cyfro hwnna efo'r student finance yma yng Nghymru, fel dwi'n deud, dio ddim yr un fath yn Lloegr. A hefyd,
o'n i'n ffodus cyn mynd i'r brifysgol, nes i gael lot o gysylltiadau efo Coleg Cymraeg a cynlluniau fel Doctoriaid Yfory sydd yn rhoi arian fel grant i ni os dyn ni'n gwneud rhan o'n cwrs ni drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond eto, mae hwnna'n fraint i ni fel Cymru eto. Mae hwnna'n rhywbeth di pawb ddim yn ei cael. So yna lot o ffactorau oedd o'n hawdd mewn ffordd i fi ddod i brifysgol, a dwi'n lwcus iawn i allu deud hynny, ond eto oedd na sialensa, achos yn meddwl in advance massively rwan, o'n i'n gwybod erbyn y 4-5 blwyddyn, so ni yn dechrau stryglo. So nath y ffaith bod y grantiau ma'n cael eu cynnig i fyfyrwyr Cymraeg, nath hwnna rhyw fath o dyddenid i aros o fewn ffiniau Cymru? O, do. A dwi'n cofio pan o'n i yn chweched dosbarth, o'n i'n convinced o'n i ddim yn aros yng Nghymru. O'n i eisiau mynd i Edinburgh, Llundain, nes i wneud i dad ddreifio i bendraw'r byd i gymryd fi ar yr open days ma, a wedyn just i aros yng Nghymru. Yeah. A rhaid mi ddeud, wrth gwrs, mae Caerdydd yn grêt ac o'n e gymaint o beth yn denu fi Caerdydd, ond dwi'n meddwl, yng nghefn y meddwl i hefyd, just gwybod bod y cymorth ariannol na yma yng Nghymru hefyd, wel, oedd o'n rhywbeth i roi yn y pros list, definitely. Wedyn, ar ôl mewn gwrs 5 mlynedd nes ti ddeud, dydy pethau ddim yn gwella rhyw fymryn wedyn eto ydi, achos ti'n mynd wedyn fel foundation doctor, am 2 flynedd. So ni'n junior doctors wedyn am 2 flynedd, dyn ni yn cael yn talu wrth gwrs pryd ni, ond dwi'n siŵr fel mae pawb wedi gweld yn y newyddion, dio ddim yn dal gret, mor un fath. Dwi'n yn rhywbeth nes i weld ar Instagram, mae pobl sy'n gweithio yn Pret yn cael eu talu o ran hourly wage nhw, rhywun fath a beth ni'n cael yn talu. So, am y 2 flynedd yna, dio dal ddim rili'n gwella, a achos mae meddygaeth yn rhywbeth mor gystadleuol, dyn ni wastad yn gofyn eu cyrsiau ychwanegol i sefyll allan, a ni fydd yn gofod talu am rheini. So fatha training contracts extra ma, y cyrsiau ma, mynd i conferences, cael enw ni allan yna, ni fydd yn gofod ariannu hwnna gyd, os dyn ni eisiau gael y swyddi da wedyn ar ôl y foundation programmes. So eto, so ti'n meddwl am hwnna, mae'n rhywbeth i boeni amdano. Andrew, ddoi atach chdi nesa. Fel nes ti sôn, reit ar y top, dy gyfnod di yn y brifysgol, tipyn ynghynt na chyfnod Elin. Just bach. Sonia chydig felly ta am dy siwrna di a gweithio dy hun fyny fod efo swydd anhygoel ym myd bancio? Wel, camgymeriad, really, oedd mynd i fancio. Nes i'n gradd mewn Cymraeg a drama. Oedd yn ffitio'n beautiful i bancio, yn dydde, really. Y fam yn upset i hwnt bod i wedi gofod talu am brifysgol. Gallen ni wedi mynd i'r banc pan o'n i'n 16. Ond fe. Ond camgymeriad, really, oedd e. Y broblem yw fi'n credu pan ych chi'n mynd mewn i swydd, unwaith chi'n dechrau ennill arian, mae'n anodd yr allan ohono fe, yw e? Achos da ni'n cymryd y byd wedyn ni o brynu tŷ falle, prynu car a hyn a hyn. A beth o'n i eisiau gwneud, oedd ni'n ôl i'r brifysgol i wneud y gyfraith, really, ond dath o'n i ddim i fodolaeth. Ond fe nes i ddechrau yn y banc a wneud gwahanol swyddi. A falle, wrth bod fi'n parhau yn y banc a mynd am swyddi fwy a cael profiadau gwahanol, fe ddesi falle i ddeall, wel, fi'n eitha da ar y job yma, allai wneud hwn. Ges i gyda llaw yn tygau maths. High five y hynna. A fi. A ti'n meddwl, nes i ail sefyll, ges i dwi'n ar o'r gorau mywyd i. Really, ti'n meddwl. Ond nes ti'n well na fi, achos nes i gael ddechrau fo, a wedyn ail eistedd ac y a dyn nes i give up with it. Bobl gorau. Sdim eisiau fyna ti fydd yn y banc, right? Na i gyflwyno chwaith. Gedi calculator. Ond, a mynd mewn wedyn ni i fwy i arwen bobl, arwen busnesau, arwen sectorau o'r banc erbyn y diwedd. Mae'n boring iawn. Ond fi ges i amser da, ond un o'r pethau dwi'n edrych nôl arno fe, a bydd ni'n siarad am hyn gyda gymaint o bobl yn yr wythnos diwethaf oedd, pan chi'n ennill arian, a pan bod na swyddi gyda chi, mae bobl yn edrych arno chi'n wahanol. A ti'n meddwl, oedd y company car yr enghraifft, a ti'n mynd am y company car nesaf, ti'n cael dyrchafiad. O'n i'n ysgrifennu a Bic pen, a rhywun yn gweithio fi'n dod yn y swyddfa. Oh, why do you write with a Bic pen? Surely you'd like a Mont Blanc. Really? Really, but they write the same.
Ond dyna beth oedd bobl yn erfyn achos lefel y swydd. A mae hynny'n dod e broblemau hunain. Os ti ddim yn mynd i fi ofyn, be oedd y gwahaniaeth mewn pris rhwng... 300. O, mae'n ridiculous. Pennod! Ond dyna beth oedd falle'r diwylliant ar y pryd. A fel mae bobl yn edrych ar gwahanol bethau, dyna beth oedd, a fwy o ti'n neud yn swyddfa, fwy o oriau ti'n neud, oedd na ddiwylliant pwy mor falle gynnar yn bore allan ti allan e-bost, ti'n meddwl hyn a hyn, a bydd allal, a erbyn y diwedd, wrth gwrs, dath y peth mae i ben, a dim ond gymaint o oriau mewn wythnos gallu di weithio, gallu di feddwl am y peth, pan ti ddim yn cysgu, pan ti ddim yn bwyta'n iawn, mae'r broblem na wedi mynd nawr, ond pan ti ddim yn bwyta'n iawn, pan ti ddim yn edrych ar ôl dy hun, mae'r corff yn cael digon. Am fwy na hynny, mae'r meddwl yn cael digon, a mae hynny'n fwy o broblem na'r corff yn ffordd. O ran cyrraedd y bottleneck na wedyn, o ran profiadau a theimladau, be oedd y teimladau bryd hynny? Oeddech chdi di rhyw fath o'r sensio bod hwn ar y ffordd yn mynd i ddigwydd, neu nath o just digwydd dros nos i chdi? Mae ddigwyddodd y peth i hynna'n ar fore dy Sul. Fe sy'n cael cawod, bydwch yn meddwl gormod am y llined. Os chi'n cael eich te na'ch cinio, dyw ddim yn neis. Ond fe sy'n cael cawod ar fore dy Sul, a fi'n cofio mynd i gael y cawod ma, a fi jyst rhewes i yn y gawod. A ni'n methu symud, a fi jyst John yn gwybod i mewn, a fi jyst ffeindio fi'n eistedd gwylod y bath, jyst yn dal wrth ochrau'r bath, a methu gadael fynd, a meddwl, yn teimlo bod fi'n mynd i gwmpo mewn i roi bidew. A dyna'r teimlad. A mynd i'r meddyg wedyn ni, a cael diagnosis am bydd y llall, a dechrau ar siwrne o ail-wair o'r feddwl, falle. A dwi'n gweud lot wrth bobl, mae fel rhai ohonon ni'n gyrru car, a dyn ni'n gyrru'r car pan bod gole'r oren, y petrol yn fflachio. Dwi'n neud na'n weddol aml gyda llaw. A mae fel rhywbeth o challenge, ti'n meddwl, mae'r car yn gweud 60 miles left. Dwi'n meddwl, no, I'll get 80 out of it. A mae John yn gwybod yn mynd nuts. I'll get 80 out of it. Indication yw e, ynddo fe? Ond mae'r car yn gweud, na, dwi eisiau petrol. A dwi hyd yn oed yn pasio petrol station. A meddwl, na, a fi yty'r un nesaf. A dyna fel dwi'n disgrifio falle bod y car ma'n rhedeg allan y betrol, edrych nôl, oedd na arwyddion pendant, ond ar y pryd, jyst fi'n dod i'n drod flat ar accelerator, dwi ddim yn mynd i ddigwydd, fe na i fynd fwy. Achos bod chdi ofn, ti'n meddwl, Andrew? Ofn, mwy na thebyg ofn, gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd, ynddo fe. A dwi'n mynd gymaint gall un person cymryd, a wedyn ni y pwynt mae'n dod lle o'n i goffa stopio. Ond dyna'r car, a dwi'n gweithio bobl nawr, please stopiwch y car, tynnwch mewn, rhoi petrol yn y car, cyn maen nhw'n rhedeg allan. Ac pan mae'r car yn rhedeg allan, mae'r engine yn chwythu fyny yn dweud. So edrychwch ar ôl yr engine hynny, cyn bod hynny'n digwydd. A mae hwnna'n wir am unrhyw sefyllfa. Unrhyw sefyllfa. Am wedig y busnes nawr, mae cost y byw, yn y crisis cost y byw yma, bach iawn falle gall rhywun i wneud i helpu'n practical yn ariannol, ond o ran yn iechyd meddwl ni, mwyaf gallwn ni edrych ar ôl ni'n hunain o ran yn lles ni yn iechyd meddwl ni, cryfau ni ddelio gyda'r problemau hynny, cryfau ni ddelio gyda'r straen hynny. Bydd pobl allan e heddi yn pryderu, bydd na gorbryder, please, fel dyn ni'n siarad fan hyn, gofynnwch am help, ystynwch allan a siaradwch. Ti'n meddwl, dyna un o'r pethau mwyaf pwysig. A beth sy'n anffodus ydy, mae o yn un rheswm arall i ofyn am help. Mae pobl yn gofyn am help yn barod am rhesymau gwbl wahanol. Felly mae'r rhestr o bethau mae pobl yn gofyn am help amdano. A mae o gyd yn adeiladu. Cyn dod at ti, Daisy, Andrew, dwi'n awyddus i holi. Pryd yn union nath o'n ddigwydd? Pryd nath y sylweddoliad ma... Rhyw 8 mlynedd yn ôl. A sut ymateb o na gan y banc bryd hynny? Achos dwi jyst yn meddwl am y cyfnod yna 8 mlynedd yn ôl. Oedd problemau iechyd meddwl yr un mor amlwg bryd hynny ag ydyn nhw erbyn hyn? Nad o'n. Felly, yn ateb i'r sefyllfa ddim yn swyddo. Achos gallwn ni fy wedi aros
yn sal, yn ysbelfach falle, ond oedd rhaid I fi ddod I dylerau, wedi ar ôl cael lot o help gan conselwyr, y psychiatrist yn y llall, dod I dylerau beth oedd yn digwydd, a rhoi rhyw fath o llun y tywod. Felly nes I ymddiswyddo, a ni'n meddwl byddai'r share price wedi cwmpo, ti'n gwybod, y diwrnod o'n i'n gadael. This is going to be disastrous for the bank. I'm leaving, you know. Mynd lan nath y share price, really. And just neb yn indispensable. Ond, na, oedd e'n fyd gwahanol pryd hynny. A fi'n cofio mynd at un bos a gweud, I'm really tired. I can't, o'n i'n gyrru lot. O'n i'n gyrru nôl ran I Lundain, bron bod bob dydd. I'm just so tired of this driving. What about if we get you a faster car? Well, I'll still be tired. Dyna ateb oedd. Nid ffaith bod fi wedi belyno, ond y ffaith beth allan nhw'n wneud a rhoi car arall I fi neu, ti'n bod, practically, rhywbeth fel felly, oedd ymateb gwahanol, rhai pobl yn deall, rhai pobl jyst ddim yn deall, rhai pobl yn gweld fi fel methiant, achos bod fi wedi, yn eu llyged nhw methu yn y swydd, a methu mynd am, ti'n bod, ond nawr, sy'n gret I ddweud, mae pethau newid. Mae llefydd gwaith erbyn hyn yn really trial bod yn wahanol, yn really trial deall, dim bob man, wrth gwrs, mae yna sectorau sy'n tu ôl i'r lleill, ond mae yna shift, mae yna newid, mae yna bethau fel Mae'n, amser I newid Cymru'r holl bethau yna, a wneud gwahaniaeth huge, a mae pethau newid erbyn hyn, a mae yna help allan yna. Mae fwy o help yna heddi, nag oedd o 8 blynedd yn ôl. Mae'r Llywodraeth wrth yma newydd lansio llinell gymorth newydd, 1112. So, os chi'n ffonio 111 a gwasgu 2, mae yna linell iechyd meddwl arbennig nawr. Waw, oedd hwnna ddim I gael pan o'n I... Oedd yna 9 mis o aros I weld conselydd. 8 blynedd yn ôl. O'n i'n lwcus yn ei gallu talu'n private. Ond mae pethau yn newid sy'n positif. Felly mae'r busnes ma ofyn am help yn lot... Dwi'n bod yn haws I ofyn am yr help, ond mae yna help yna. A felly mae hynny'n rili bwysig I fyfyrwyr, pobl sy'n gwrando ar hyn. Os chi'n poeni, please, peidiwch â poeni tu fewn. Siaradwch am y poen am beth chi'n poeni tu allan. Mae'n ysgafnhau i'r sgwyddau wedyn, mae'r pwysau anweledig, mae'n rhyw fath o godi wedyn. Sy'n nawr rwy'n daclus iawn at y ti, Daisy. Pa mor barod ydy pobl I ddwad I gyro ar y drws I ofyn am yr help bach ychwanegol yna? Fi'n credu weddol parod erbyn hyn, mae fe'n fwy dderbyniol I ddod am gwnsela, sy'n ni'n gweud, sy'n ni'n gobeithio. Yeah. A ni yn trial, wneud mwy o waith I wneud hynny'n beth fwy hawdd I pobl wneud. O fewn y prifysgol, mae rhaid aros llai hir nag oes yn yr NHS ar gyfer conswla, so mae hwnna'n helpu hefyd. A fi'n credu mae bod yn y prifysgol yn beth anodd I gydbwyso, nag yw e. Yn enwedig os gofod gweithio hefyd erbyn hyn, falle tra bod chi'n fyfyriwr, ac yn rheoli gymaint o bethau chi beth I gofod rheoli o'r blaen. Felly mae fe'n amser anodd yn barod, a os oes gennych chi'r poenau ariannol ma am y tro cyntaf hefyd ar ben hynny, mae fe jyst yn gwneud pethau waith, tydi? Felly, cyn gyntaf â phosib, os... Ac o bosib, felly fe'n ambell un sydd yn gwylio neu'n gwrando, yn teimlo... Mae'n anodd peidio rhoi pobl off, yn dydi? Dyna ydi o'n dweud. Ti'n misio, efo'r pethau da ni'n sôn amdano, costau byw mynd fyny, meddwl am gael rent, achos mae hwnnw'n echrydus o ddryd wedi mynd. Mae'n anodd rhoi pobl off. Myfyrwyr sydd yn gobeithio mynd I brifysgolion yn y dyfodol. Fe fysa chdi'n dweud wrthyn nhw, Daisy, os ydyn nhw'n gwylio neu'n gwrando rwan ac yn meddwl, oh gosh, ella bod fi ddim isio mynd i'r ddyled anferth yma da ni'n sôn amdano nhw. Fe fysa ti'n dweud nhw? Wel, falle bod nhw ddim, a mae hwnna'n iawn. Mae yna bethau eraill chi'n lli wneud, swyddi eraill fel oedd Andrew'n gweud, oedd dim angen mynd I brifysgol, actually. Ond fi'n credu, os ydych chi'n dod, mae yna bethau mewn lle I edrych ar eich holau chi. Mae da ni tîm o fewn y brifysgol, tîm cymorth ag Arian, a fi'n credu bod, mae yna ym mhob brifysgol, a maen nhw'n lli rhoi cymorth ariannol, gweithio gyda'ch arian yn fwy doeth neu torri costiau pethau felly. Ond mae hefyd arian ar gael, os oes argyfwng, os mae pethau'n dyn, a mae argyfwng a chi wedi rhedeg mas o arian, chi ffili bita, ffili talu rhent, mae yna arian ar gael heb I ofyn nôl gen y brifysgol yn y sefyllfaoedd na. Felly pidwch bod yn
yn llwglyd. Pidwch ofni dod i ofyn am gymorth, achos bydd yr arian yna fyna ar eich cyfer chi. A fi'n credu un o'r pethau mawr erbyn hyn, dwi'n gweld lot o gleientiaid yn dod o tai cyn bod nhw'n mynd i'r brifysgol falle, beth mae'n meddwl am ei gyrfa, beth maen nhw'n moyn wneud, a hefyd bobl falle sy'n eisiau newid gyrfa. A un o'r pethau mawr dwi'n gweud yw cynlluniwch. Cynlluniwch yn ofalus, ti wedi gweud am gwahanol grantiau ar gael i ti, achos bod ti'n mynd trwy gyfrwng o Gymraeg er enghraifft. Edrychwch am bob ffynhonnell. Cynlluniwch. Os ydych chi 2 flynedd allan cymryd y brysgol, falle bod chi eisiau cael rhoi swydd falle yn yr haf, falle, i ddechrau'r paratoi yna. Gallwch chi ddim paratoi rhy gynnar. A mae'n wrth wneud hynny wedi ni, dych chi'n cymryd rhoi fath o control o'r sefyllfa, yndych chi? Pan dyn ni'n cymryd control o'r sefyllfa, dyn ni'n teimlo fel bod ni'n fwy mae'n control. Bod ni sy'n nid ffactorau allanol sy'n tynnu ni wedi ni, ond ni'n neud penderfyniadau sy'n ni'n hunain a gallu helpu ni'n hunain i wneud hynny. Ac o ran y cynllunio, Elin, dwi'n siŵr sef, mae hwnna'n parhau siŵr o fod i dydyddiad di yn y brifysgol, ti'n y drydedd flwyddyn. Wyt ti yn cynllunio lle mae'r geiniog yn mynd wastad? Wyt ti'n cynllunio faint ti'n wario ar fwyd, faint ti'n wario ar fynd ar night out er enghraifft? Dyna beth ni'n mynd i ddweud, so beth Daisy deg yna. Dwi'n meddwl, mae'n bwysig i gofio, pan mae myfyrwyr yn dod i'r brifysgol, mae'n siŵr i lot o bobl, dyma'r tro cyntaf maen nhw wedi cael arian i hun, maen nhw gofo delio efo. A mae'r grant cyntaf na ni'n cael, mae'n lot o bres. A os chi wedi bod yn yr ysgol neu yn byw gatre, falle chi rioed wedi gofo talu rhent o blaen, falle chi rioed wedi gofo mynd am food shop o blaen. A dwi'n meddwl mae cael y sgiliau yna o fatha creu budget am y tro cyntaf. Sut ti'n creu budget? Neb yn dysgu ti sut ti'n creu budget. A dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth sy'n angen newid o fewn addysg anyway. Ond dwi'n ffodus cyn mynd i'r brifysgol, oedd mam a dad yn dda iawn, cos nes i gymryd blwyddyn allan cyn dod i brifysgol. A dwi'n meddwl oedd hwn yn rhywbeth nes i feddwl amdano o ran arian fyd. Nes i gael y flwyddyn yna yn gweithio mewn swyddfa yn fy hen ysgol i. Gweithio yn y finance department, actually. Really randomly. Handi iawn. Nes i droi fyny ar y diwrnod cyntaf meddwl na ffotocopio, gweithio yn y swyddfa ni'n neud. Ac oedd checkbook yn lle. Oedd y boi finance just i rhoi fyny ar ei swydd y diwrnod yna, a nath y business manager dweud, a ti'n neud yn iawn y maths yn ysgol, do? Dyma ti. O'n i dda, reit, oce. Ond dyna oedd y peth gorau nath rioed digwydd i fi, achos o'n i gorfod dysgu'r holl sgiliau budgeting a be i wneud efo pres. So ni rioed i cael o blaen. A tra ni'n byw gatre, fatha, o'n i'n prynu bwyd am y tŷ tra ni gatre, a nes i gychwyn a honni y sgiliau yna chi angen yn brifysgol. A wrth i'r tair, dwi'n yn berffaith, definitely yn lockdown. Oedd hwnna'n nightmare o ran online shopping. Chos o'n i gyd ddim yn mynd allan. O'n i'n stuck yn y student accommodations ma. O'n i'n prynu popeth online. A dillad a drinks, unrhyw beth. A dyna beth sy'n anodd rwan, dwi'n meddwl, efo'r cyfryngau cymdeithasol. O'n i'n deimlo fatha keeping up with the Joneses. On a massive scale. A keeping up with the Kardashians, more like. Pobl chi byth yn gallu cyrraedd. Ond ydw, dwi yn trio gwneud budget bob mis a rhoi arian mewn gwahanol lefydd a peidio twtsiad ar yr account rent a gwybod faint o arian dwi eisiau gwario ar y food shop yr wythnos yna. Ond it's easier said than done. Yndi, yn sicr. A fi'n meddwl, yn enwedig yn y brifysgol, mae'r diwylliant o fynd allan a joio, mae mor anodd i ddeud, na, allai'n dod allan, achos llai'n fforddio fo. O'n i'n dweud hwn gyda doedd, dyn ni wastad yn gwneud esgus arall, dwi'n yn teimlo'n glen, neu dwi'n yn ffansio, neu rhywbeth ar wahanu, dwi jyst methu fforddio fo. A faint o bobl sy'n gweud y gwir. Faint o bobl sy'n gweud, allai ddim fforddio fe heddi. Really sorry. Neb yn gweud yna. Faint o bobl sydd yn mynd yn gwybod bod gen nhw ddim yr arian i wneud o, a bod nhw'n mynd i hyd yn oed mwy o ddyled. Dyna'r problemau wedyn. Dwi'n nabod rhywun ar y funud sy'n yn ei overdraft nhw massively, a maen nhw dal yn mynd allan, a wedyn mae'r boi, mae just yn cario ymlaen, a mae fel ni deg yna, mae fel catch-22 wedyn. Achos mae'r FOMO yn yr fear of missing out, yn huge yn brifysgol. O ddim just yn brifysgol, unrhyw agwedd o fywyd. A chi wastad yn teimlo fod chi gorfod gwneud y pethau yma, a yn anffodus mae'r pethau yma'n costio lot o bres. Ond os
os ydych chi ddim yn siarad amdano ddigon cynnar, fel o'n i'n deud, mae jyst yn mynd i weithygu. So, just please siaradwch efo bobl. A mae'n gwneud chdi feddwl yn dydyn, nes di bigo ar y pwynt yn fanna, Elin, o ran, oeddech chi'n gwario yn ystod Covid, nes di gychwyn brifysgol yn ystod Covid. Felly, oeddech chi ddim i wybod rili be oedd bywyd tu allan i Covid o fod yn y brifysgol. A mae mynd fel hyn efo'r ffôn a tapio... mor hawdd, weithiau ti'n meddwl bod ni wedi colli'n ffordd o ran gwario, achos os ydy'r papur yn dy law di, dwi'n meddwl bod chdi'n gallu cadw mwy o drefn ar y cash yn dy law di, nag wyt ti efo'r tap and go. Bendant. Pan ti'n meddwl am y genhedlaeth hun, genhedlaeth yn fam yn had, fi'n gofyn fam ar yw 2 pwrs gyda a budget o, gweud, dyna arian wrthos yma, dyna'r arian cash fanna, a o'n nhw'n dda, dyn nhw, ti'n meddwl, yn fangi, rili dda, yn budget o, dyna oedd rhaid iddyn nhw. A mae'n lot o wersi gallwn ni ddysgu erbyn hyn o hynny, a ti'n iawn o ran cash, wrth gwrs, pwy o'r, os bydd na cash mewn 10 mlynedd, dyna'r ddadl ar hyn o bryd, ond os un o'r pethau da o ran budget, yw tynnu gymaint o arian allan, a dyna beth sy'n geni, a sut dwi'n neud hynny i barhau ar gyfer amser sy'n geni, sy'n rili anodd, wrth gwrs. Achos y peth ydy, mae straen ariannol Daisy yn dod mewn sawl ffordd yn dydy. Mae'n gallu achosi gamblo, mae'n gallu achosi addiction, mae'n gallu achosi lot fawr iawn o boen meddwl, achos fod pobl yn poeni bod nhw yn mynd i ddyled, yn mynd i'r overdraft yn aml iawn. Ydy rhain yn bethau mae pobl yn dod at chdi efo? Ydyn, ie. Ni'n gweld pob fath o broblemau, i fod yn onest. A fi'n credu, bys ni wastad yn gweud, os yw'n real problem ar hyn o bryd, mae angen y cymorth i sorti hynny mas gyntaf, a wedyn sôn am sy'n mae wedi effeithio ar yr iechyd meddwl. Ond yn aml mae fe, fel fi wedi gweud, mae fe'n rhan o lot o bethau sy'n achosi trafferth, gorbryder, iselder, a wedyn trial gwario arian i teimlo well mas o hynny, pethau mynd yn waith eto. Felly mae'n bod yn cycle fath o beth. Mae o yn gylch di. A fe nath yn gorbryderu achosi fi wario fwy arian. Ie. Wyt ti'n edrych yn rhywbeth yn dwi ti? Ti'n edrych yn rhywbeth fel, does gen i'n swydd, beth sydd wedi digwydd i fi? Wel, fe na i bach o wario fan hyn, ti'n bach yn well yn fyned. Mae'r cyffur na ti'n bach jyst bach yn well. Sut ddys ti allan o hwnna wedyn, Andrew? Sut nes ti dorri'r cylch? Sa'n siwrs, dwi wedi tyna. Ond, help cwnselydd, achos mae rhaid ti weld y broblem yn dysau. Mae rhaid ti ddeall bod na broblem. A deall bod na broblem yn gysylltiedig a fel wyt ti'n teimlo. A bod y ddau'n gysylltiedig gyda'i gilydd falle. A rili meddwl, rhaid, wel, pa bleser mae hynny'n... Deall bod na bleser, bod dim rhaid bleser hir dymor, no. Mae jyst yn fater o fynydau falle. Achos mae'r pleser o fynydau yn cael ei wrthdroi gyda mwy o iselder wedi ni. Pam nes i wario'r arian na? Pam nes i na? Beth oedd John yn helpu fi, oedd pan neu Barcel yn dod i'r tŷ yng Ngwri, gweud, well, do you really want that? Not now, let's send it back. Really? A ddim mynd nôl. Trach mae fi'n cadw'r peth, ti'n modd? A ni'n gweld, A tro nesaf ti moyn neud na, next time you want to spend some, just let's talk about it first. Yeah. Do you really need it? A ni dal yn neud na nawr, ti'n modd? Cael rhywun tu allan. So ni'n gweld fel hyn, ti'n modd? Ffrindiau teulu, a eto, wrth gwrs, mynd yn ôl i'r pwynt bod rhaid bod yn digon onest i siarad am y peth. Oes, a mae hwnna'n gam anferth. Mae'n gam anferth. O ran helpu, Elin, ydych chi fel myfyrwyr a ffrindiau yn y brifysgol, ydych chi'n trafod y math yna beth? Pa mor agored ydych chi efo'ch gilydd? Ddim yn agored iawn, really, o ran pres yn anffodus. Dwi'n meddwl, dyn ni gyd sort of yn deud fatha blanket statement weithiau, oh my gosh, mae pethau mor ddrwyd, dyn ni methu fforddio hwn. Dwi'n sgint. Dwi'n sgint fydd y brawddeg fwyaf cyffredin. Mae siwna fynd o'n i Bruce. Ar night out, Dwi'n sgint. Dwi'n sgint. Ond eto, mae pobl yn deud o fel rhyw fath o joke, really. Dyn nhw'n deud o mewn ffordd difrifol ella bod nhw yn bod yn really serious. Ond yn anffodus, dwi'n meddwl stigma ydio, neu ella embarrass, neu dwi'n yn siŵr be ydio. Ond ar wahân i ffrindiau agos i fi,
swn i ddim really yn siarad efo ffrindiau fi amdano. Dwi'n meddwl achos, yn enwedig ar gychwyn prifysgol, lle chi'n dod i nabod pobl am y tro cyntaf, chi'n really'n gwybod cefndiroedd pobl. Dyn ni efo pobl ar yn cwrs ni er enghraifft, mae yna lot o bobl o ysgolion preifat, mae yna lot o bobl o ysgolion ac o deuluoedd ac o gefndiroedd breintiedig iawn. A weithiau mae'n anodd sort of geidio, dwi'n meddwl, be mae'r ymateb mynd i fod. Ydyn nhw mewn sefyllfa lle maen nhw literally mae'n gofod meddwl am bres o gwbl, neu ydyn nhw'n meddwl amdano bob eiliad o bob dydd. Ac achos, yn enwedig ar gychwyn brifysgol, mae'n wahanol rwan, achos ni gyd wedi nabod yn gilydd mor dda, ond chi ddim really'n gwybod be di profiadau pobl, be di cefndiroedd pobl, a dwi'n meddwl mae hwnna'n really anodd weithiau. A dyna'r broblem gyda cyfryngau cymdeithasol. Dyn ni'n gweld un llun, ond dyn ni'n gwybod beth yw'r stori tu ôl i'r llun hynny. A dyna'r broblem, mae lot o bobl ifanc cael... Dim just bobl ifanc erbyn hyn. Bobl yn oedran ni hefyd. Dyn ni'n gweld rhywbeth a meddwl, mae rai bod hynny'n wir. A hynny chi gallu gweld yn edrych ar y llun na, fel rhywun o'r tu allan, ydy y Pennod yma, maen nhw'n wario. A pam na gallu di wneud hynny? Mae'n slippery slope yn dydi. Ydy, mae'n anodd. Be mae rhywun yn dieddol o wneud wedyn ydy cymharu. A mae hwnna'n berig ofnadwy. A hefyd, dwi'n cofio pan o'n i'n y brifysgol, yn amlwg, does na ddim money tree ar waelod yr ardd. Mam a dad yn gweithio'n rili caled. A dwi'n cofio, jyst na ni fynd i'r undeb heno, fydd o'n rhatach yn yr undeb. Pan o'n i'n brifysgol, mae'n beth o 3.25 oedd peint o car. Dwi'n feddwl, rili rhad. Bora wedyn, ar ôl yfed trwy nos, codi bora wedyn, mae alcohol yn rhyw fath o depressant yn dydi. Ti'n codi yn y bore yn mynd, oh my gosh, be dwi wedi gwneud? A mae mam yn ffonio mynd, nes ti brynu'r llyfr yna, nes i rei 20 quid yn banc i chdi, oeddech chdi really isio. Ond mae'r 20 quid, mae'r 20 quid til i'r til yn yr undeb. Os o'n i wedi mynd ar night out. Mae hwnna dal yn digwydd. Dyn ni'n codi'n bore, a y peth cyntaf ni gyd yn neud ydy checio faint ni wedi gwario. A nawr, os ydyn contactless. Dyn ni'n gwybod faint ni'n gwario. Na ni'n dod yn ôl i hwnna eto. Bod ddim contactless i gael. Do na ddim, Andrew. Do na ddim. Ond nawr, ti'n just mynd tip-tap. Mae mor gyflym. Mor i mynd. A mae fe mor hwydd. Ti'n mynd goffa mynd i'r ATM, i'r cash point. Mae'n rhywbeth physical am hynny, ydys e? Chi'n lli gadael wallet chi gytra, jyst talu ar eich ffôn erbyn hyn. Bod Daisy yma. Mae hwnna mor wir. Oes na gyngor tebyg ti'n gallu rhoi, Daisy, yn yr ystyr yna o ran, ti'n iawn gallu gadael wallet. Digon hawdd ydi deud hynna, ond mae gwneud yn rhywbeth holl o wahanol. Yn enwedig os ti'n cael prinks, pre-drinks. Prinks, joio'r term yna. Yn y tŷ cyn mynd allan. Ti'n mynd bach yn jolly yn y tŷ. Na, come on guys, let's do it. Mae'n anodd. Mae fe. Fi'n credu, fel mae pobl wedi bod yn gweud, cynllunio yw'r beth i wneud yn dyfa. Chi'n lli cael help llaw gen dechnoleg erbyn hyn, yr apps ma, Monzo, pethau felly. Chi'n lli cloi eich arian lan mewn pots gwahanol ar gyfer pethau gwahanol. Chi'n lli sicrhau bod dim ond limit chi'n lli gwario yn y nos. A fi'n credu dyna'r ffordd, os chi'n gwybod bod e'n broblem i chi, os chi'n gwybod bod hwnna'n rhywbeth chi'n dieddol o wneud falle ar ôl cwpl o ddiodydd, falle just edrychwch ar ôl eich hunain yn y ffordd yna, fel yn really practical, a wedyn mae hwnna'n mynd i achosi llai o broblemau iechyd meddwl wedyn, dyn nhw'n wedyn pan chi'n poeni amdano fe. Fi'n meddwl rhywbeth arall am noson allan fyd, yn anffodus, jyst o ran sut mae'r byd, a mae wastad wedi bod yn mod i gweithygu, definitely, ydy weithiau faint o bres ni gofod meddwl amdano, mae'n mynd i gymryd i ni gyrraedd adre. Achos, yn enwedig i fi fel merch, ond hefyd i unrhyw un rwan, yn anffodus, John mor hawdd a just cerdded adre ar ddiwedd noson allan. Yn enwedig os ni efo ffrindiau sydd really di meddwi, neu hyd yn oed ddim, fatha, os ni mewn grŵp o genod rwan, dyn ni gyd yn gofod meddwl, really, mae'n 3 gloch yn bore, mae'n gyd yn dywyll, ni angen Uber, ni angen taxi. Mae taxi o ganol dre i nôl i Cyteis, lle mae rhan fwy fyfyriwr yn byw yn Gydydd, gallu bod tua 20 pence. Ac i roed hwnna Elin yn ei gyd-destun i bobl sydd ddim yn gyfarwydd pa mor bell ydi hwnna. Pa mor bell ydi o? John bell. Milltir a hanner? 2 filltir? Max? Max. A mae hwnna'n 20 pence ar night out. A chi gofod wastad meddwl am hwnna, yn cefn eich meddwl, chi'n gwario'r pres ma, a os chi di cloi fatha ar y count ar faint ych chi gallu gwario, a chi'n cyrraedd y taxi wedyn yn meddwl, a fel ar y cash ti taxis hefyd, chi'n meddwl,
oh my gosh, dwi'n meddwl i gan pint yma, bydd rhai fi gerdded adre. A wedyn mae hwnna'n dod efo broblemau yn ei hun wedyn, o ran perygl. So dwi'n meddwl mae'r cynllunio yma mor bwysig ac yn anffodus gofio cynllunio am bethau fel yna fyd. Fel myfyrwyr rwan. Mae hwnna'n bwynt teg o'n nadw. O ran y dyfodol, da ni wedi cyffwrdd ar amball beth. Mae costa byw di codi ben sawl gwaith yn ystod y sgwrs yma da ni wedi cael. Rent, morgais, pensiwn, tax, cyflog. Lle mae dy ben di, Elin, o ran edrych ymlaen i'r dyfodol? Dwi'n gwybod mae eisiau ni bwysleisio bod chdi ar dy drydedd flwyddyn yn astudio meddygaeth. Mae gen ti ddipyn o siwrna o dy flaen. Ond ydy meddwl am y dyfodol yn peri gofid ar y pwynt yma? Ydy, a yn anffodus ydy, di'r ateb syml. O ran ceisio meddwl am sut dyn ni'n mynd i fforddio morgais, neu ffeindio tŷ ar ôl brifysgol yn beth masif i ni gyd, dwi'n meddwl ar y funud. Mae rentu fatha student house efo 6 o bobl eraill yn ddigon anodd o ran fforddio ar hyn o bryd, heb sôn am gwybod byw ar ben i'r hunain neu efo llai o bobl. So mae hwnna'n rhywbeth i boeni amdano. Dwi'n meddwl dwi mewn lle lwcus o ran meddygaeth rili, lle os ydych chi'n hapus yn efo, mae'n siwrne eitha clir. Chi efo'r jobs lined up, really, a chi wastad yn gwybod bod neu fynd i fod cyflog. A dwi'n ddim rhy fath i bob myfyriwr. So dyn ni'n lwcus yn yr achos yna, ond dwi'n meddwl mae morgais yn rhywbeth sy'n peri gofid masif i fi, sut dwi'n mynd i fforddio hwnna. A dwi'n gwybod beth, dwi'n meddwl definitely sy'n ni'n buddio o rhyw fath o addysg amdano. Yn enwedig yn dod tuag at ddiwedd y brifysgol, i ran fwyaf o bobl yn ei trydydd blwyddyn i ni yn y 5ed blwyddyn, dwi'n meddwl sy'n ni wir yn gallu gwneud efo rhywun fel Andrew yn dod mewn a siarad efo ni am yn opsiynau. Dwi'n meddwl bod ni'n gwybod beth yw'r opsiynau ar hyn o bryd. A yn amlwg, mae hwnna'n rhywbeth dwi'n mynd i ofo edrych mewn iddo. A sort of addysgu yn hun ar y funud. Yeah. Achos mae gwneud popeth yn gynnar yn well. Fatha rwan, dwi wedi cychwyn meddwl am fatha setio fyny rhyw fath o trust i roi pres am fy nhw cynta. A meddwl... Diolch. Ti'n deud y pethau cywir. Ond fatha gwneud hwnna pan o'n i... Nes i wneud hwnna fatha blwyddyn yn ôl rwan, pan o'n i tua 20. Mae hwnna'n teimlo'n really weird i ofo gwneud hwnna mor gynnar. A dwi'n lwcus bod fi yn y sefyllfa i allu meddwl am hwnna, ond dwi'n meddwl definitely addysg dyn ni angen a cael y cyfle i gynllunio o flaen llaw mor gynnar a phosib. Andrew, up for it? O, bendant. Newn ni gydweithio. Sortio rhywbeth yna. Os ei ti a fi yn noswydd allan i'r undeb, ddau gyda ti, sortio efo... O, mam bach. Da chi yn mynd, mae Daisy a fi'n dod. Ond o ran mentora, Andrew, fel oedd Elin yn dweud, mi fysa'n fuddiol iawn cael sgwrs efo rhywun fel chdi sydd yn dall y dallings fel petai. O ran cyngor, Andrew, i unrhyw un sydd yn gofidio am y dyfodol, fel da ni wedi sôn, y mortgage, y rent, bob math o bethau, be fysa chdi'n dweud? Wel, i beidio gofidio, y peth cyntaf sy'n hawdd iawn i ddweud, wyt ti ar ddechrau gyrfa, mae gennym ti, blyddau fynd, right? Ond meddyliwch, mae cynllunio rili bwysig, ond dwi'n gwybod bod gen i wedi sôn am y gar a lot. Dwi'n gweld bobl sy'n dod atai, sydd falle sydd wedi gweithio mewn swyddi am 20 mlynedd, falle athrawon enghraifft, sydd eisiau gwneud rhywbeth gwahanol, sydd eisiau newid gyrfa, a maen nhw'n meddwl, wel, beth allai wneud, dwi wedi wneud hyn, dyna mae'r unig beth dwi'n gwybod. Na, dim dyna, mae yna fyd mawr allan hynna, mae yna opsiynau gan bobl, o ran cynllunio, o ran prynu tŷ, o'r holl bethau hynny, cerwch i gael cyngor. O'r gyntaf, gallwch chi gael cyngor i ddechrau ar y siwrne. Os ta dyna beth chi moyn wneud. Nid pawb fydd eisiau prynu tŷ. Os dyn ni'n byw yn Sbaen ac yn Ffrainc, dwi'n bobl ddim yn prynu tai ar y cyfandir, maen nhw'n rhentu am flynyddau. A mae hwnna'n oce hefyd. Felly mae bob un ohono ni ar yn siwrne unigol gwahanol. Beth sy'n bwysig i bob un ohono ni fi'n credu yw gofyn am gyngor, gofyn am help. Dyn ni'n gwybod atebion i gyd. Dyn ni'n gwybod beth sy'n allan na, mae pethau newid mor gyflym. Gofynnwch am help. Mae'r help ar gael achos ydych chi eisiau fe. Ti wedi cyffwrdd ar rhywbeth rili pwysig yma, unigolion yda ni gyd. Unigolion. Ffawedd ni gyd mor wahanol. A dyn ni'n
gyflym iawn i wneud stori lan am bobl eraill am eu sefyllfa unigol nhw, heb wybod y ffeithiau. Felly, dyn ni'n unigolion o rhan yn iechyd meddwl ni, mae'n iechyd meddwl ni'n unigol i bob un ohono ni, a beth sy'n gwneud ti'n hapus, neu beth sy'n helpu ti yn wahanol i fi. Dwi'n gwneud y stori hyn yn aml iawn, mae gen i ffrind ar ôl gwaith, mae'n mynd am run am 5 milltir bob nos. Allan ni'n meddwl yn byd gwaith. Ych fi, sydd beth. Dwi'n lygo rhoi Netflix. A eisiau lawr edrych ar crisps o Netflix. Joio. So mae beth sy'n gweithio i fi yn wahanol i bawb arall. Felly mae'r unigolyn yn bwysig. Daisy, fel un sydd yn clywed y straeon yma o ddydd i ddydd yn dy waith, be fysa chdi'n dweud y geiriau doeth na felly? Unrhyw un sydd wedi gwrando heddiw neu gwylio, be fysa chdi'n dweud yno? Just diategu at beth mae pawb wedi gweud yn barod. Mae cynllunio'n... Wel, mae'n boring. Dwi ddim yn bonc hwyl iawn ydy e. Ond mwynhewch hefyd. Newch yn siŵr bod yna lef yna i chi wneud pethau sy'n dda i chi, sy'n hwyl, sy'n mynd i fod yn atgofion felys. A'ch bod chi jyst yn nabod eich hun. Felly, chi'n lli edrych ar ôl eich hun. Beth bynnag mae hwnna'n edrych fel ar eich cyfer chi. O, diolch o galon i'r 3 ohonoch chi. Dwi'n siŵr wneud y ddau na chi ymuno efo fi i ddymuno'n dda iawn i Elin wrth iddi hi barhau. Ella fydda'n isio Elin un diwrnod. Dwi wedi cael o'r rhif yn barod. Ôl ni ddisgyn ar night out 50 Andrew yng Nghaerdydd. Diolch o galon i'r 3 ohonoch chi. Diolch i chi. Diolch o galon i'n gwesteion ni heddiw am ymuno yn y sgwrs. A dwi'n meddwl mai un o'r pethau da ni wedi ddysgu ydy bod ti'n hen bryd o bosib i ni ddechrau trafod arian yn fwy agored efo'n gilydd. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Trystan Ellis Morris ydw i ac mae'r podlediad yma'n gynhyrchiad gan Bengo Media ar ran Prifysgol Bangor, Prifysgol Aberystwyth a Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariannu'r sgwrs gan gyngor cyllido addysg uwch Cymru. Tan tro nesaf, diolch am eich gwmni. Tara.